Cheers. Cheers. Bon bini na Drunken Cast di Awe Mainta. Un, un show unda nos ta papia di diferente tópikonan ku ta interesante pa e komunidat di Aruba. Mi nomber ta JCS Garay, mi ta kinan hunto ku Eumar Koolman. Welcome, welcome na Drunken Cast, nos promé episode, promé di hopi, man spera, unda ku nos ta kombersá riba diferente tema, temanan esensial pa komunidat. I djeinan pa nos wak si tin sugerencianan, algo pa bin ideanan nobo of criticanan ku nos ta conversa riba diferente tema ke eseinan. Dus i awe nos ta cuminsa riba un tema basta cayente i tog hopi yega na diferente personanan den nos comunidad. Esun ku ta konosí ku Awe Mainta Sistema, tur siman nos tin un pregunta di siman. Anto e pregunta ku kai nos e aki ta tokante transporte lokal na Aruba. Dus, si tur hende ta kòrda poko siman pasá tabata tin un taksista bai protestá kosando ku hopi turista a keda pegá na Aruba. Anto tambe bo tin lokalnan ku tambe a wòrdu afektá di esei. Paso den e Pregunta yer di siman pasá, tema ta bai ta so turismo na Aruba krese basta e aña aki, kua ta trese un demanda basta grandi di transporte. Pero no tur ora e taksistanan por kumpli ku e demanda aki, esaki ta kousa un frustrashon i a laga hopi turista ku a keda spera oranan largu riba kaya. E situashon aki ta pone ku hendenan ta bolbe kuminsá papia i trese Uber na pa trese Uber na Aruba, kual Uber lo por yuda pa kubri e falta di transporte i tambe por trese un tiki extra sèn aden pa e lokalnan tambe ku ta pasa malu ku e loke kosto di bida a subi hopi. E pregunta mester ora tabata ta si abo ta haña ku a yega tempu pa introdusí servisio di Uber na Aruba. Nos haña vários respondi, vários kontesta. Anto mayoria di nan ta bisa ku sí, pero hopi tambe ta bisa ku sí, pero pa Uber ta keda eigenlijk pa e lokalnan, pa e taksistanan keda ku e turistanan. Enton ya, un di e puntonan tambe ku e reportá ku nos por introdusí, no a por introdusí Uber taksi, unda ku e taksistanan tambe por hasi uso di e servisio aki. Esei ta e Sugerencia di Cuba tambe, no? Di Frans Ponson y Sí. e organisacion Cuba, unda cu nan a trece den siman cu what about si e taxistanan mes core Uber, no? Cu ta bira e Uber taxi e ora ey, anto nan ta haci e duna e servicio ey tambe na e comunidad local e ora. Dus aparte cu nan ta transporta e turistanan, Anto nan ta transportá e lokalnan, kual tin un demanda hopi grandi pa e transporte. Si bo wak e fenomeno taxi pirata ta nasí for di esei. Taxi pirata ta eigenlijk kumpliendo ku nesesidat ku e komunidat tin. Ke men. E taxi pirata, e taxi pirata mes ta manera un vorba ku e Uber lo funciona. Asina mes, si. Única manera ya, awor tin control nan por haña nan placa legalmente cu nan mester traha zwart. Correcto. Y y bo ta controla e safety tambe, no? Pasobra bo mesa ora cu ta pirata ta con cu ta, ken cu ta, bo ta bo ta haciele, pero e auto mester tin seguro si por si acaso si algo pasa e auto mester den bon condicion. Ke men bo por regule miho Ora ku abo mes ta kontrolá. Sí. Pero, biniendo bek riba e pregunta ku promé ban papia riba e demanda di e taksistanan. Tin 465 vergunning di taksi aktualmente. Tin 6000 V-kaart tambe. Tin, tin, tin hopi V-kaart, sí. Bo tin e TO-nan, dus e tur i e O-vergunningnan. Ku eigenlijk no mag di hasi e trabou di taxi. Bo tin e autobus chikitonan ku ta kore na rutanan, bo tin esun di Santa Cruz, Nort i San Nicolas. I bo tin Arubus mes. Arubus mes, si. Si nos bai partiele, anto nos bisa dikon tin un nesesidat di transporte. Promé, ban papia di taksistanan. E taksistanan un par di aña pasá a haya un. Como bisa un tarieflijst si bo ke yam'é asina, unda ku tempu ei nan a negoshá ku gobièrnu pa nan haya un oumento di tarifanan di transporte. Dus di aeropuerto pa sierto hotelnan tin un preis, asina nan ta partiel diferente bario i eigenlijk e ta keda na e taksista si e ta kobra ménos, pero mas si e no por kobra. Pero e nesesidat di transporte. I esei tambe Frans, Frans Ponson di Cuba a menshoná ku sierto momentonan di dia òf sierto momentonan di anochi, mardugá, bo no ta haya e transporte ku bo kier. E no ta mes, komo ta bisa? E no ta mes fásil pa bo haya un taksi na e momento ei. E voorbeeld ku Frans a duna ta, stel voor ku mi a dal dos drinks di mas, mi tin mi auto pero mi kier mi kier bai yega mi kas safe, mi no ta sinti ku mi por kore auto, kon e ora? Kon e ora pa mi haña un transport? Mi no ke molestia hende, mi no kier pidi un brother ku tama dal drinks ku mi de pronto. Tur hende sali burachi den su lugar. Si, ora mi ke yama un taxi, pero. E taxi no ta op, of e ta muchu karo pa e persona ei. Na momento ei, bo sa bo bida no tin prijs, pero bo ta pensa si riba e tarif ku nan ta kobrabo. Pero un di e problemanan grandi ta, of laat mi splika esaki. No ta tur taxista ta traha den mesun manera, pero tin un grupo grandi cu ta traha pa un antal placa pa dia. E taxistanan costo ta hopi grandi den auto, den fuel, den den bo bisa pa cuminda pa nan come, seguro nan ta hopi halt. Anto hopi bay mantencion tambe, si. Ke pa semper e taxista ta nechi limpi. Up to date, corecto. Un costo cu laba auto tur dia. Bo por hacié na bo cas, pero mayoria taxista ta bay yuda, bo bisa yuda e economia di Aruba, nan ta laba auto, anto ta costonan grandi. Dus kiko ta pasa, e taxista ey ta lanta mainta, mayoria biaha ta hiba su yu na scol, e ta sali coy ruta. Anto nan tin den nan mente un antal placa cu nan kier gana pa dia. Stel voor cu ta doshen dollar, mi no ta bisa cu ta asina ta, pero stel voor cu ta doshen dollar. Dus na e momento cu nan yega nan target di doshen dollar, nan tin e opcion di sigui strika, manera nan ta bisa, of bay cas. Dia caba, nan ta bay cas. Si, anto nan a bay cas. Ke men bo por haya di un bon dia, mi no ta bisa cu tur dia ta mesun cos, pero riba un bon dia bo por haya cu un taxista ta sali nuebe or fe cas y cinco or, seis or e ta bay cas bek. Ke men di e 465 vergunningen di taxi ku tin, tin un gran parti ku ta bai kas. Sí, anto semper tin un horario ku bera, horario mas tanto atardi ta hopi menos taxi riba kaminda. Sí. Anochi ta hopi mas druk e parti mainta. I bo ta haye tambe e e diferente, no? Por ehempel, una bes ku aeropuerto bo bisa ku e avionnan a kaba di yega kaba, Anto bo ta haya mas tantu den high rise hotelnan bo ta haya movishon di taxistanan pa restaurant ku tur esnan. Sí. Pero tambe ta te sierto ora ku e restaurantnan ta Porta ta sera nan tambe ta bai. Bo ta haya taxista ta keda mas lat. Por ehempel, den un kaso ku mi no logra sera mi doshen dòler, mi ta push'ele te ora ku mi sera mi doshen dòler. Òf mi ta tin algu di hasi durante dia, anto mi a tuma e opshon di bai. Bo nan ta bisa e temponan ya a hasi mi afernan, anto djeinan despues mi ta kuminsá bèk tuma e trabou. Pero ke mi ban pone asina ke nan nan sierto orarionan di anochi bo no tin kuater shei 65 taksi riba kaya, kual ta mi ta kere tiki normal e ta logis. Pero si tin un nesesidat pa transporte. Dus kiko e ora? Si nos ke bai riba e siguiente stap, si bo ta papia di taxista, autobusnan, bo no por konta riba nan den horario ei. Tur ora nan ta yega na ora of tin bia nan bon nan ta pasa mes, ei ta bai kas Pero pasa un p'esei nan tambe ta, nan tambe tin famia, nan tambe tin kos i nan ta preferá pa anochi nan ta na kas of hasiendo nan, bo sa, sigui ku nan bida. Dus ki ta pasa nan tambe tin un horario ku nan ta traha. Mas tanto e horario durante e dia unda ku bo ta haya mas hende ku mester e transport. Nan ta cater esei, pero despues tambe nan ta bai e kas. Ke men esei tambe a kai afó e ora. Bo ta keda ku Arubus. Arubus, Arubus ta un topiko. Hopi, awor ke ta un topiko hopi sensitivo. Si, hopi sensitivo. Pero transporte publiko di un pais semper mester t'ei. Dus e existencia di Arubus semper mester keda. Pero e competencia pa Arubus, dus ora cu bo bay wak e taxinan mes, e bus chikito, e V-carnan, e TO'nan, ta, bo tin cu wak nan como competencia di Arubus. Anto kico ta pasa? Arubus ta un sui generis subsidiá dor di gobièrnu. Dus gobièrnu ta pone plaka, anke ku no ta direktamente den payroll, pero e ta duna plaka pa paga tur e kostonan si bo ke. Arubus e ora ei tin un problema grandi ku kore na ora, kore konstant, tin sierto kaminda ku e busnan no ta kore. Un tempu ta tin e bus blaunan, bus chikito blaunan. Si, pero esei no e no wanta ni un aña. E no a wanta. Awor, un bon konsepto, un bon idea, pero ku no a ta tin kontinuidat riba dje tampoko. Dus, e sampel di dje ta ta hopi chikito. Ke men si bo haña el a bisa pa djes aña lo bo bisa bo sa el a traha of no a traha. Pero e e periodo ke el a keda no ta ta grandi. Dus e ora bo ta bisa manera Arubus tin un problema grandi ku e servisio no ta esun di mas miho. I e plaka ku nan ta generá no ta sufisiente pa nan hasi investering pa purba drecha nan mesun servisio. Dus nan ta dependé di gobièrnu. E e mina di plaka, si bo ke yam'é asina ke nan, ta e rutanan ku ta kore den turismo ku si ta generá plaka, ku ta sali for di high rise pasa ban bin Oranjestad, dje nan pa sigui. I vice versa tambe, bo tin esun ku ta sali segun mi for di waf, tambe tin un bus ku ta sali ku turistanan ku ta bin for di krusero, nan por hasi uso di Arubus, pero no ta tur turista ta konfia òf sa di e. Òf nan no sa kon e sistema di bus ta traha aki nan. P'esei mes. Òf mari, òf e paisnan ku mega bai, hopi nan tin mesun sistema, ta aki nan ta otro. Kinan ku ku wòrdu Kòrsou ta otro kompara ku otro. Como ne ke bini ora e ta e ta moeilijk pa bo por huzga Arubus. Pasobra loke bo ka tur e kono ku bo ka bisa tin hende ta bisa dikon Arubus no introdusi un app. Ku bo por trek e busnan por e e kon tur e kon e kon ta kosta hopi plaka. Nan ta kosta I nan no tin e sèn awor aki pa hasi algo asina. I ke ta pasa atrobe si Arubus Koe un pensamentu of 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 bo sa nos tin ku generá plaka pasobra e supsidio di gobièrnu tin ku stòp i den landpakket ta poni esei ku bo no por sigui tira plaka pa riba e tres sugederes grandinan ku ta Selimar, Post ku Arubus. Dus bo tin ku kon bisa bo tin ku buska un manera pa Arubus saka su mesun kostonan. P'esei ta dat e introdukshon di Aruparking, ku bo ta pro òf bo ta kontra Aruparking, su su pensamentu patras di dje ta ta ku e lo mester generá plaka pa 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 duna Arubus i Arubus no mester e supsidio di gobièrnu. Nos tur sa ku ta ta den politika kita pone no takel auto, no takel auto, mi no gusta koló di e klem, dus mi no ta usa e klem. El a bira un un frakaso. E tempu ku Arupark a wòrdu introdusí kaba el a introdusí ku hopi pregunta trae dje. Sí, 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 sí. E ta sinti manera na a tresele, pero na e onderzoek no mester hasi pa promé ku tresé, awor si despues. Atrobe, politica ta un kos, ya. I el a dañ'é, el a dañ'é, de tempu e kaba na dañ'é kaba. Pero bo por a, bo por a drech'é, no? Porque mi ke na kaminda ba introdusié ku tur fanfare, si bo ke yam'é asina, pero bo por a hasié, pero ora ku, por ehèmpel, na tou un outo, Anto mi ta kòrda pasobra ta di un ex politico. Politico ta yama nan bisa nan tende aki wak pa mi auto wòrdu tresí bèk kinan òf mi ta lanta un kaso kontra bo. Aparentemente no ta ta tin komo ta bisa no ta ta tin e bevoegdheid pa tou auto zomaar. Si se ta ta mal parkeer ke ben den un kaminda ku no ta tin mag di parkeer mes I si ta ta di mag ku outoridat ku como bisa bou di outoridat di polis. Pero no Yega tou auto bai kuné. Di auto pasobra e no a su florin a kaba of esei no ta ta regla. Ke men i ta despues di tempu nos a haya sa tur esaki. Dus eventualmente bo por a drech'é, bo por a drech'é anto e e idea su tras no ta malo. Si tur kaminda tin tin parking, bo tin paid parking. Pero e problema den den playa ta ta den den kainan di Oranjestad ta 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 ku e mesun trahadó ta tuma e parking spot. Awor si e trahadó a tuma e parking spot pasobra e ta para su outo einan pa e por bai. traha, kon e ora e kliente ta bai para, unda e ta bai para. Ta te tin idea di ta traha dos of ta tres parking towers su bo ke yam'e asina. Un mi ke sa ta patras di Botica Odiber, pariba den kaya. Unda La Linda tabata tabata un bon spot pa. Einan mi ke sa tambe mi skucha ku nan kier a traha un parking. Esei ta un bon, pasobra un tereno grandi. Si, i e bo sa e parke lot patras di Arubus einan? Si, su gran sera, di parke lot grandi ku nan sera. Einan tambe nan kier a traha un tower. Tabata bon spot. Anto tambe ta lugarnan ku eigenlijk e trahadornan ta para nan auto einan. Esei ta e konsepto ku mi a skucha. E trahadornan ta bai para einan, anto e ora e klientenan por para serka di e establesimentu ku nan ke bai. Of ya, nan por hasi, e ku ta bai ta multilevel, nan por hasi sierto level pa trahadó, Si, si, si. anto sierto pa Esei ta e idea. Pero atrobe Lagando e parking un banda cu no a funciona y awo ke nan nan e ta. E ta den limbo awo bisa. Sí. Dus sa kico ki e por bay diferente direccion atrobe. Sí, eso pasobra bo ta haya un atrobe politica ta hunga un rol grandi unda cu nan ta bay bisa bo sa kico si mi no ta di acuerdo cune, publico a reclama, nan ta tou mi auto, nan ta pone sticker, nan ta klem mi auto. Dus y un sa politico manda cu publico cuminsa grita nan ta pensa cu nan ta perde voto y no nan no ta tuma e decision miho pa Aruba nan ta tuma e decision miho pa nan. Dus yendo bek riba e parti di transporte Jason mi sa kere bisa algo pero. Ya, awor mira mi mester esun ku hopi hende ta pensa pa trese e app, Aruba trese e app. E app ku nan ke trese ta basikamente kon e app di Uber ta funshoná. Ta funshoná, si. Mi ta wak unda e bus ta, kon hopi e falta pa e yega na bus alto ku lo mi ke usa. Si, so bo ta e ta live tracking e ta tambe. Si, si. Pero atrobe e tin su bentahanan. Pero Gratis e no ta. Dus e ta un invershon atrobe, e ta un vishon, e ta un manera di pensa pa futuro ku no ta tur politiko tin òf no tin e kapasidat pa pa hasi esei. Anto e ora ei bo ta haya bo ku tin biaha pueblo mes ta bin ku ideanan ku tin biaha bo ta bisa dikon un politiko no por Skucha pueblo. Skucha pueblo, si. Si. Ke men e si bo skakel uit e ora e parti di Arubus ku no ta yuda den e transporte of no tin komo ta bisa no ta no tin e masa e bus chikitonan nos a bisa kaba riba dje e taxinan mes nos a bisa riba dje bo tin hopi turista ku ta buskando veiwagen e business di veiwagen ta bayendo. Pero e business ta bay bon pero esei tambe bo ta yega na un limite anto bo tin e esunnan ku ta hür Gewoon a, dat cual hopi biaha no Ilegal. pero ilegalmente. E ta ilegal bo huur bo auto, pero cu ta pasa, si, y cu tin un necesidad di dje, si. So, stel voor, mi ke sa poco dia mi a tende cu tin 90,000 auto na Aruba, cual ta hopi pa Aruba. Pero ya, e mane e 90,000 auto dicon? Pasobra atrobe e transporte local no ta. No ta optimal. No ta optimal mane mester ta. Pasobra, mane si bo ta biba na, semper e voorbeeld wòrdu duna, bo ta duna, bo ta biba na San Nicolas, bo ta traha na hotel, bo tin ku kohe dos bus. Anto for tin bia bo di bo kas bo tin ku kana un pida prome ku bo yega na Bo yega, esei mes, bo tin ku, pa bo yega via transporte públiko e ta e ta kosta bo plaka i e ta kosta bo tempu. Pasobra si bo ta kosa sector bo tin ku lanta super trempan pa bo bai abou i ora ora bo kaba bo tin ku yega kas hopi lat pasobra e ta dura bo tempu pa bo yega tambe. Anto hopi di hende ku ta pasa na e pda nan ta esun ku ta bisa ku si nos ke trese Uber na Aruba paso den un di e hende ku a laga comments un un señora a menshoná ku e tin ku kanda un ruta prome ke yega na e prome bus anto mane mi dispensa ku un otro bus Adia ku Uber, e por laga e Uber bin buska na su kas. Na su kas. I esei taxi pirata ta hasi, no? Taxi pirata, no tur, naturalmente, pasobra mi no konosé tur. Pero taxi pirata ta bisa, wara, wara, Jason, bo sa unda bo ta biba, tal kaminda, oke. Mi ta pasa buska bo tal ora. Awor e por ta 45 minüt promé ku bo kuminsá traha òf, pero mihó bo yega trempan. Mihó, si. Si. Entonces el a pasa buska bo i ora ku bo a kaba ku bo trabou, E ta bin buska bo tambe na bo hotel, e ta hiba bo i e ta kobra bo su plak. E e unda ku e taxi pirata ta faya ta si algo bai malo. Pasobra tanti ke ta bai bon tur kos ta bon, tur kos ta nechi. Pero ora si kos bai malo. No por hasi nada, no por claim nada. I segur ta bisa si pero abo no tin vergunning pa transporta. hende, ta kon awor, bo sa, e kondishon di e outo, pero e ta un nesesidat, gewoon e ta un nesesidat paso bo no por bai tuma un trabou si bo ta biba den sierto areanan di Aruba, bo no por tuma un trabou, anto den hotelnan, anto pensando ku ah mi ta kohe un bus mi ta yega, por, depende, tur kos por, pero e no ta esun di mas handig. Awor ban bòltri, hotel ta habri na Baby Beach, bus ta kore, ki ora bus ta kore? Te na unda e ta bai, bus haltu di San Nicolas, dje nan mi mester un otro bus pa mi bin Paradera. Dus no mester bai traha un haltu, un stop bus stop nobo, un bus haltu. Mas pa riba. Pasobra tin esun grandi na San Nicolas. Si, pero ta leu tog di e. E bus chikitonan ta para na Carnaval Village. Naturalmente, claro cu tin esunnan cu ta dal un bog pa riba ya. Pero Arubus tambe tin su busnan ta core riba cierto rutanan, pero mester worde adapta pa e E fluho di hende ku ta bin for di. I e kaminda tambe pa e guinan, e kaminda no ta. E miho. Kaminda den Collin no ta e miho kaminda ku tin awo na Aruba. Kaminda pa esei tampoko. Tur e infrastruktura mester wòrdu traha riba dje. Dus e idea di di Cuba tabata ta dikon nos no ta laga taxinan mes kore Uber kual ta lokual ku bo a bisa e taxi. Si, ta loke nan hasi na Colombia. Colombia poko aña pasa ta Uber ta Uber tabata funciona caba na Aruba pero tabata ilegal na Colombia. So polis para bo den un Uber abo ta haña e but e e esun ku ta kore Uber tabata haña e but. Pero na pasobra e taxinan tabata kontra kontra Uber pisa. Pues mes un protest por esaki kos. Pero despues nan yega na un areglo ku e taxistanan mes nan introdusi un servisio ku ta yama Uber Taxi unda e taxista mes ta hasi e E trabou di Uber, si. Problema. Bo ta wak, ora bo ta pidi el, bo ta wak tambe ku ta un taxi bin buska bo. Sí, pero problema, e rate no por ta meskos ku di turista. No, pasobra ora bo wak Uber, pasobra bo ta por kohe Uber, bo tin na na Colombia bo tin Uber ya, bo tin Uber Comfort anto Uber Moto, dus no buska bo un scooter tambe si bo ke. Anto e Uber Taxi bo ta haña un rate di sierto pa sierto, pero ora bo pidi Uber normal bo ta haña un vaste prijs kaba kuantu e ruta ta bai sali bo. Pero esun di taxi nan ta naba un un schatting. Un schatting, si. Pero p'esei ta bisa, mira no, ki men e prijs pa transporte pa local no por ta meskos ku e prijs pa transporte pa turista. No. Pasobra e ora simplemente e local no ta bai us'el, paso Kos ta fregá a kaba. Ke men pa bo bai paga si no hopi plaka na e transport e ta bira mas moeilijk. Den nesesidat si. Si ta yega un momento ku manera e voorbeeld ku Cuba ta duna, dos or di mardugá mi no ke kohe outo kore bai, mi no ta konfia yun hende, mi no ke molostiá yun hende, dus mi por yama un Uber taxi, bo ta yega bo kas safe. Atrobe ora ei e plaka ku bo ta paga no ta mède muchu paso bo bida tin mas balor ku e plaka ei. Pero atrobe, biniendo riba e voorbeeld ku mi a duna awor ei, si un taksista ke yega un sierto kantidat di plaka i djeinan e ke dediká e resto di su dia na su famia, Ni ku Uber ni ku taxi e no ta bai traha. Dus e ora bo tin 465 vergunning ku tin awoki nan nan, anke ku minister bisa ta bai duna mas, pero bo a bisa 465 vergunning ku tin awo. Si un gran parti di dje bisa bo sa kiko, pa shete or ocho or di anochi No ke kore mas. mi ta kuet. Ni Uber ni taxi. Ma yega e plaka ku mi ta ta kier. I pa mi e tempo ku mi famia ta hopi valioso. Dus e ora ken ta bai cover. E ora e lokalnan por bin erbij. Si, pero e ora mester di sa no ke men. Pasobra mane Uber mane ta ta wor be taxi di Aruba no por compra tampoco ku taxi di afo. Taxi di afo autonan ta maus. Taxinan lokal autonan ta luhoso autonan ta bunita. Auto ku airco. Un Uber bo ta pidi un auto ku ta menos. Bunita auto sin airco, bo pidi Uber, bo por pidi mas barato. Y pa local e lo ta perfecto. Sí, pero bo ta hay un auto di un local. Sí. Ja, tu manera bo bo ke bo bisa bo ta un local, bo ke kore pa Uber, bo tin requirements nan di Uber mes ku bo mester pasa nan. Bo auto mester gekeurd, tur e reglanan. E mester ta. Bo auto mester gekeurd, updated, seguro toko. Sí. Pero p'esei ta bisa, no, oké, ke men e solushon di Cuba Pa e taxinan mes hasi el, e no por ta e taxinan so. E mester ta un kombinashon di taxi i lokal pa introdusí Uber. Ok. Awor taxi nan ta prome pa bisa bo no introduci Uber. Sí, pues no ta bay wak como competencia. E ta, e ta competencia atrobe, e no ta combiní mi. Pues ya, no mester wak así, no pabia mi ta duda cu bo tin local ta bay haci uso pa Uber pa usa un taxi, eh, pa e turistanan lo bay keda usa Uber of nan lo keda usa taxi. No, pero esey ta Pa e miedo. localnan. Sí, pero esey ta e miedo cu e taxinan tin. Un turista cu ta costumbrá di usa Uber, Bo ta comprende? Un turista na di Merca cu ta acostumbra di usa Uber, dus kico e ta haci? E ta zorg pa ora cu e yega e tin su Uber pa busquele caba. Sí, so bo por reserva. P'esei mi, si mi ta bay un restaurant for di un hotel of for di mi Airbnb, mi ta zorg pa mi Uber, pa mi busca un Uber pa e transport ey, en bes di busca un taxi. Anto esei e taxistanan ta bisa pero wara bo e ora bo ta bai pone un presion grandi riba nos pasobra bo no por pone Uber tampoco solamente pa local. No, so e Uber mester laga esei pasa. Anto bo no tin manera di control'é. Bo no tin manera, p'esei mi sa bo. Anto e ora e problema e taxistanan cu razon nan ta bai bisa bo ey wanda wanda bo por introduci e cokinan zomaar tampoco cu ta manera costumber di Aruba pasobra E ta bai afecta nos riba nos trabou. Pasobra ya caba no ta tur taxista tine breed, no ta tur taxista tine confortabel. Tin tin taxista cu ta echt hinca hopi ora di trabou pasobra nan tin nan costonan cu nan kier. Bo tin hopi taxistanan cu ta un turistanan cu ta bin tur aña. E turistanan ta seca nan so, nan ta bai tambe. Saca nan so, nan saca nan so. Bo tin turistanan cu ta gusta un servicio cu nan hefe un taxi, ta seca nan, nan ta keda. Esai tambe ta berdad. Ke men, ki ta pasa e ora cu e e e introduccion di Uber mester ta, manera bo ta bisa un estudionan haci, Bisa no of bisa si awoki nan mi ta hayele hopi prematuro. Paso ni un ni dos di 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 introducié tin ventaha y desventaha y di no introducié tambe tin desventaha. Sí. Pasobra tin un servicio cu mester Por wòrdu cual ta duna y overwege no ta otro. P'esei mes tin un servicio cu mester wòrdu duna y no ta wòrdu duna. Pasobra e voorbeeld cu Cuba duna ta un voorbeeld Un tiki kuminsá, no no ke ta eksagerá, pero un tiki bij de hand, pero e ta un kos ku ta pasa pasobra mi tin mi outo pará einanan, anto mi no ta sinti ku mi por bebe òf ku mi por kore, ken mi yama e ora? Anto esei ta un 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 punto hopi válido ku ku Cuba a trese dilanti, pero. Pa e taxistanan so kore Uber, mi no ta haya e factibel. Y si bo bai pone local kore. E mes cosa, si nan so kore Uber, e mesun problema ta bai keda, e mesun problema. Ku bai tin cierto ora ku bo no tin vervoer. Awor pa e local ku tin un trabou, bo a bisa ta traha ocho pa cinco, bo bisa trabou normal durante dia. Uber lo por ta un fuente di entrada hopi atractivo. Sí, e extra, pasobra tin hende ku ta traha duru i tok nan Nan no ta, nan no ta No sé ke papia bia un tópiko ku kosto di bida ta karo. Hopi karo, sí. Entonces esei tambe ta un solushon ku Uber por yuda nan, pasobra bo ta kabi traha, promé bo tin un ora promé ku bo bai òf ora bo bai kas bo traha ku un rato komo Uber. Sí, sí. I bo ta trese bo extra sèn. Pero p'esei mi, pero ki ora bo ta kere ku nan lo bai traha? A nan lo bai traha, bo a bisa si nan yega sinkor kas, dal un baño, come un rato, comparti cu famia, ocho or nan ahi, mi ta kere cu nan lo dicidi ey nan a bai tira un par di buelta. Y corda cu e esunnan cu conoce Uber, bo ta bo tin bo app, bo ta haya Un pen, si bo ke mei asina. Sí, so bo ta selecta, bo ta haña por ta tin tres Uber rond di bo. Hay área. Bo ta kies kua bo ke of bo ta kon laga e kos kies pa bo, bo ta kies esun mas serka. Anto e driver, anan tambe tin ku disidi bo sa si mi ta bai usa esun prome ku primi. Si bo ta acepte of no, si. Ke bin e ora ei bo ta haya di entre ocho or, diesun or, diesdos or, bo ta haya e grupo di lokalnan ku ta Riba kaya, pasobra e ta e extraatje, e plaka extra ku nan kier logra kuné. I e ta plaka extra pa nan, e ta plaka extra ku ta drenta pa Aruba tambe. E ta plaka extra korekto, pasobra e ora bo ta hasiel e legal, bo ta hasiel e ku Aruba ta por probechá di dje tambe, belasting, tur e sorte di maneranan. Ke men e e pa pa como ta bisa pa cubri e necesidad di e transporte cierto oranan Uber no ta un mal idea. Atrobe taxistanan no tur, so taxistanan no no ta como ta bisa gran mayoria tin un opinion pero no ta tur hende ta mesun opinion cu e mayoria di taxistanan. Tin nan pensamento. Comercio ta wak cu tin un necesidad, pasobra si bo bay den hotelnan tur eseinan bo bisa si, pero tin cierto horarionan mi por haya un taxi. Si, bia bo sa di cas cu turista na restaurant y yama pidi taxi, no tin taxi, keda dos, un ora, casi dos ora ta wara pa taxi. Y como turista na un pais straño, Nan ta bai cana rond bai. No, Pero pero si nan sa unda nan ta. E ta super ridiculo cu un turista tin cu wara asina hopi pa transporte. Vooral cu Aruba nos como con cu bo wak e pilar mas grandi di Aruba ta turismo. Ta turismo, si. Pero pesey mes no, cu mi ta hopi e no bo no por pensa cu un turista na un restaurant tin cu wara asina hopi pa haya transport. Anto Siendo cu nos tin 465 vergunning di taxi cu bo ta bisa mester ta suficiente pa e cantidad di turista cu. E restaurante tambe e ta un frustracion pa e turismo y pa e turista y tambe pa e restaurante. Pasobra ken riba ken bo ta kere turista riba frustracion riba e restaurant. Por ta pensa cu por ta e restaurant a yama of por ta cosa. Pero figura bo mes si abo bay Medellin of bo a bai Miami of cualkier pais cu bo a bishita, Kòrsou mes, bo a caba di come na un restaurant, meneer yama un taxi pa mi, cla pa bai hotel of bo Airbnb, anto bo ta sinta einan ta warda, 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 warda paso no tin un alma pa bin busca bo. Anto e ora e pregunta ta bira, bon, nos tin suficiente taxi? Pasobra taxista ta bisa bo, nos tin di mas. Nos tin mas, pero ya. Pero e servicio bo no, atrobe bo no por culpa nan, pasobra nan a haci nan trabou, nan a traha nan ora caba. Pero den cierto horarionan bo no ta haya e servicio cu bo mester of bo no ta haya e optimal. Anto e ora algo mester pasa pa bo cos. Dus introduccion di Uber no ta un. Kon bo ta bisa, no ta un punto ku bo por bari fe mesa asina fásil. Bo tin ku bai hasi e estudionan i. Kon bo ta hasi e estudionan? Pero, pero ban pone esaki ki nada, no? Yama komersio, laga nan trese nan opinion, yama e taksistanan, yama gerente di Arubus, yama E stakeholdersnan anto a base di e opinion of e e input di e stakeholdersnan anto bo ta bin bo ta bo ta bin na un proposishon pero bisa no of bisa si djis pasobra e ta kumini mi. Si bo mester ke ta kumini ya bo ta wòrdu pa hopi hende ta wòrdu pa nan mes. Si klaro. Normal hende no sta. Si. Pero ya bo tin ku wak tambe. Nos biba den comunidad chikito. Dus bo mester wak con e comunidad e comunidad. Sí, pero ban bisa den den caso di bo Jason, bo tin bo trabou, bo tin bo famia, bo ta hay un vergunning entre ocho or cu dos or di marduga, anochi. Esey ta bo vergunning, entre ocho or di anochi cu dos or di marduga bo maki core Uber. Nos men hende ta bin dos rei. No. No, pero no, pero bo ta bisa mane bo no mester kore te dos or, pero bo tin vergunning. E opcion. Si. Antes ora bo ta un hende responsabel, bo tin un auto den bon condicion, bo ta bo tin bo seguro, bo tin tur cos, pero bo no por kore durante dia strobando bo mester un taxi di haya e trabou. Ok, dus nan ta bisa bo horario no ta regla di Uber, no? Uber no tin e regla. No, Uber no, 24 Pero e vergunning ku gobierno ta duna bo ta bisa bo entre ocho or di anochi pa dos or di mardugá bo bo tin mag di kore Uber. Awor bo tin e desishon di bo ta tum'é òf no. Paso si bo no tum'é mi ta kere ku lo tin otro hende ku ta interesá. Jason ta bisa bo sa kiko, e mi por mi por tir'é e ora ei paso ma Hasi mi trabou di dia, mi tin mi salario, ma comparti un momento cu mi famia, dus mi no ta mi no ta mane neglisha nan. Ya, prome cu drumi no ta dalo pari. Bo ta sali bai. Anto, turista. Si bo tin e mesun mentalidad, bo ta bisa cocho mi ke saca shen florin pa dia. Ban bisa un voorbeeld. Shen florin pa dia. Anto bo ta ba sali, ba haya dos, tres cliente tras di otro, ba saca bo shen florin, ba bai cas. Bo ta comprende ke men tin opshon. Mi no ta bisa ke esaki ta e solushon, pero tin opshon. Ban papia, ban kombersá, ban wak ken nos ta bai laga kore Uber. Pasobra atrobe bo ta manda un petishon, pero esei no ke men ku tur hende por kore Uber. Awor tin mas hende ku ta otro hende ku a bisa ku dikon Aruba no ta introdusí su mesun app. Dus pa pa taxi of pa Uber? Dus no ta ni taxi ni cosa, un un app local. Algo di local. Pero ta funciona mescos cu Uber, mane. E ta e ta mesun cosa, so e e parti bon di Uber ta cu bo ta un compania cu tin su seguronan, liability cu tur esenan. Pero mane un app asina si bo por zorg pa e funciona local so. Local so, si. Pasobra ora bo bo por mane ora bo ta pone un app riba un riba Apple Store of Google Play, bo tin e opcion pa bisa bo sa e app ki ta available solamente na Aruba. Sí. Of solamente na ko. Ya, bo tin turista ora e kinan, nan ta conecta na internet kinan, nan por download. No, sí, pero atrobe Ya, bo por pone por ta e sistema di pago usa POE so. Sí, pero e ta e decision di e turista e ora ei. Paso e turista sa cu e sa den un den e scenario aki anto cu e Uber ta custa traha despues di ocho or di anochi. Bo ta comprende? Y e taxista sa cu ey mi competencia despues di ocho ocho or di anochi ta bira mas pisa. Dus bo por haci ey manda bo ta bisa si ta via pay.adw anto bo ta bisa ey e ta algo destina pa localnan cu tin un cuenta di banco na Aruba. Pasobra pay. Tur banco tur banco local awor ta traha cu pay. Si, local. Si, tur banco local, si. Korekto. Ante ora bo ta bisa manera si bo por bo por hasi el. Bo por hasi insentivanan ey pasobra tur e restaurantnan ta traha riba insentiva. Jason si bo trese mi cliente despues tanto cliente nos ta duna bo un kachi kachi of nos ta duna bo algo extra pasobra bo ta recomenda mi restaurant of Taxistanan ta hasi nan. Pero pero e ta e ta algo ku ta pasa kaba p'esei bo ta haya e bon relashonnan di taxista ku e turista pasobra e turista ta yega e ta mi no konosé Aruba of mi ta un repeat visitor di Aruba anto e taxista ta bisa bo sa kiko ey bo test Jason su restaurant kaba dun'é un chance bo sa bo concho Anto mi mi kier esei, mi kier mi kier e experience ei, mi mi kier pa e e e atrobe bo por compar'é cu ora cu nos biaha tambe nos ta Sí. y ora cu bo haya un bon driver cu no e ba keda. Pasobra e servicio ta gewoon asina bon cu bo ta bisa manera ey mi tin confiansa den y cor bon bo ta papia di hendenan cu tin relacionnan añas, hopi añas cu nan ta bin Aruba. Diferente generacion. Diferente generacion cu nan ta asina un bon servicio cu nan kier keda. Nan no ta tuma niun transport mas cu no ta esey. Y bo ta haya taxistanan cu ta bisa tene aki normalmente seis or bo bay cas, pero pa e cliente ey, e yama mi djesunor mi ta sali bay buske. Pasobra e ta asina un bon cliente, si bo ke yam'e asina. Dus e introduccion di Uber no, ami ta haya anto, mi opinion ta cu e no por wordo barife mesa asina facil. E no ta algo facil pa introduci na Aruba pasobra e condicionnan cu locual cu Uber ta verwacht di bo kisas no ta bay no ta traha pa otro, pero tin Lyft, tin manera bo ta bisa un app di Aruba mes, Aruba Transport, kon ku bo ke yam'ele, pero ku kondishonnan mará na dje, bo tin ku komportá bo mes nèchi, bo no, polis no por haya bo ta dal drinks, pasobra e ta beat the purpose. Bo seguro mester na orde. Bo seguro mester na orde, auto. Belasting mester na orde, tur kos ta. Ke men e e introduccion di Uber bo ta haya e partidonan si bo ke yama kinanan pro ta bisa si pasobra taxi ta mucho caro taxi ta kiko taxi ta kiko argumento tin na granel y bo tin esun ku ta contra ku ta bisa no tresele pasobra bo ta bay daña mercado atrobe argumento tin na granel pero ta cuestion di yama e stakeholders tan Tur hende sinta ban kombersá mane hende grandi. E idea ta pa e servisio di transporte na Aruba mehorá. Dus No por djis bisa bo sa kiko mi ta bai bisa no. Bo a bisa no, pero bo tin tanto na taxi pirata ta kore rond. Bo ta gara un, ta sali dies mas. Hasta ba ba ban riba e tema akinan, transporte di mucha pa skol. Esei ta algo grave. Si mayor no kuminsá traha no tin tempu hiba. No, pero bo yu den un auto ku no ta sigurá. Di hende straño. Di hende straño bo no konosé. Komo de ke men ban papia di e parti ei e ora ei si bo ke yama transporte bo sa tambe ta transporte. Si. Komo de awo regulá no absolutamente ku no i ta algo ku ta pasa praktikamente na tur skol. Si tin transporte ku ta kumpli ku lei ku tur esenan, si no ta hera nan ta e o-transportnan, bo ta haya bo mester un o-transport, pero o vergunning to sorry, pero bo ta haya tambe esunnan ku ta bisa bo ey mi tin un auto, mi yu ta bai skol ey anyway, dus mi a pasa buska dos tres bisiña, kobra nan. Bo ta djis bai riba vraag en wat bo ta haya nan? Nan ta pidi bo. Nan ta bisa, nan ta bisa bo, mi sa yu pa skol, mi ta buska bo, mi ta via WhatsApp, konekta Telegram. E ta, ban pone asina, e konsekuensianan por ta hopi malu. Danki Dios ku no tin nada asina pa as. Ku no sa. Ku no sa. Si, pasobra Bo yu a sali bai skol, abo trahando te kuator sinkor di atardi, bo sa kon ku e mucha yega, kon el a yega. Awendia, no Aruba so, pero mundu ta un mundu ku bo mester hopi prekoushon pasobra bo no sa kin, den ken su man bo ta laga bo yu. Dus, bon tópiko pa bai dip riba dje un. Sí, so e ta algo ku ta pasando i ta mesun transporte i nos ta papiando di e transporte di personanan lokal den e kaso kinan mas tanto ku ku tin e nesesidat pa yega di punto A pa punto B, pero e no ta asina fásil. Paso atrobe biniendo riba e comments di bo di di riba Facebook ku ta bisa si probara pa mi koy bus mes mi tin ku kana un pida. Anto un pida pa mi yega na e bus halte pa djei na mi wara ora ku e bus pasa. Ora ora bin kas ta mesun kos mi a baha na bus halte pero mi tin ku kana Bai kas e ora ei. Ke men tin un nesesidat di transporte grandi na Aruba. E ta, manera ta bisa nos ta na e top di e iceberg, nos no a papia riba ful e problema. Pero keda sin papia riba e topiko tampoko no ta un solushon. Keda sin papia di e problema no ta un manera. Manera ku a pasa kaba, so bia, sa ki no prome bia ku e topiko di Trece cu Aruba pa bin bay. E ka pasa un par aña pasa caba despues. Morto. No, no, pasobra. Atrobe cu tabata pasa pa verde cu tur e taxi nan bay protesta. E taxi nan keda cay e tur cuminsa papia bek trece Uber. Dus e ta un conversacion cu hende mester sigui papia riba dje pa si no nunca nada si si e ta Uber of un app local nunca no lo pasa. Nunca nos no ta soluciona e problema. Y e tempo ey mi ta cora peticion a bin pa Uber of Lyft drenta Aruba. Si, tur dos a peticion a bini. Di biaha. No, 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 no. Pakiko no? Ta pasobra, oh, mi no ke dole kabes ku e taxinan ku ta bai welga mi dilanti, mi no ke dole kabes ku TO-nan ku ta bai welga mañana e ora ku e krusero bini, mi no ke pa Arubus welga, mi no ke pa e autobusnan bin para dilanti bestuurskantoor, dus pa mi evita e dole kabes ei, a bisa no. Pero e servisio bo, e servisio ku mester abo, abo kon grandi e nesesidat ta tampoko nos no sa. Pasobra si ta den kada luna nos bisa ta djes yamada di taxi ku no a wòrdu kontestá, e ta un problema grandi òf ta un problema chikitu? Sí, pero esei tambe kon bo ta haña sa presis. Bo bai bo bai bo bai puntra, nan ta bai bisa no, anto pero. E taxista, sí, e taxista bisa bo no. Pero lokual ku si por bisa ta e restorant. Ku por bisa boso kiko, ey, ami ta manda un complaint aden paso mi mi guestnan ta sinta ahi for di basta rato y nan no por haya un taxi. Bo ta comprende? Ke men y bo tin appnan di taxi centralnan paso kòrda bo no tin un taxi central, tin diferente taxi central ku ta traha ku un grupo di taxista ku ta traha hunto ku si ta haya yamada, ey. Di mi 50 miembro, 100 miembronan, mi tin 20 trahando awo. Dus Jason, bisa bo cliente, mi no ta bay yega den 15 minuut, pero na mi mei ora mi ta ey. Pero e ora bo bisa, bo bisa e turista. Sí, bo tin e, e tin ora, un orato pa spera, pa verwacht, pero ora bo no sa, e nan ta cuminsa drenta e frustracion. E, e frustracion ta drenta y esun cu ta haya mane ta bisa ta e, e critica ta. E tur e sí, pasobra Sí. vooral cu turista nan a ta word hopi riba reviews nan riba Yelp, TripAdvisor. Anto pa via di pasobra no tin transporte nan bay manda un review malo. Anto ya, anan esun cu ta bay haña e golpi. No per restaurant, pasobra e restaurant no tin niks te maka, maar bay bo, pero dan e ta haña. Nan ta bay haña tog. Korekto. I p'esei manda mes kos kos nan busboynan, e bellboynan na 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 hotel, e activity personeelnan bo ta haya ta nan ta esunnan ku ta haya e kritikanan. Sí. I esei nan ta fe, bo traha den un restaurant, bo traha den un hotel, e trabou nan ta trabou hopi duru. Nan ta nan ta trabounan ku no ta fásil, kere mi no Hopi ta fásil. duru. Ke men, kiko ta pasa atrobe? E diskushon di Uber ta un diskushon mas grandi. E ta un diskushon di nesesidat di transporte. Anto politika ta algo na Aruba ku Bo tin ku yam'é manera un malesa pasobra. Na Aruba no ta gosta bisa, mas Aruba ta politiek verzik. E ta politiek verzik. Pasobra e desishon no por ta politiko, e desishon mester ta kiko ta mihó pa Aruba, no kiko ta mihó pa e partido òf pa e kandidato, kiko ta mihó pa Aruba. Anto tin desishonnan ku ta moeilijk, ta desishonnan ku no ta fásil, no ta bai ta popular, pero ta desishonnan nesesario. Anto ora ku bo tin un polítiko ku no por ha tuma e desishon ei i ta wak solamente ei, no, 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 ban laga e ami pa Sí, kuater aña ban laga e problema ei pa e siguiente minister si e kier, ban ban laga e koe fria. Of nos a papia riba dje net prome ku kampaña pa Tiki show. Sí, tiki show. Anto. Maar nan ta bisa e mecha ta kòrti, e bòm, di nada di bòm, pero e mecha si, holo, na granel. Men, pero atrobe e tin hopi, ban pone asina, e tópiko di awe, ku si ta interesante pa bin ku Uber òf no. Of algo similar, si bo ke yam'é asina, sea ta Lyft of sea ta un app di Aruba mes. Si. Ta un di un proyecto hopi mas grandi cu mester bisa boso kico trece stakeholders nan, ban cunsa papia, nos mester data, paso atrobe mi ta kere cu tin hopi necesidad den cierto oranan no ta data. Mi mester sa cuanto turista mester transporte, cu hopi nan a wanta y tur esnan bo por resolve nan den un app. Pasobra si e turista a subi e app anto bisa boso aki cu ey mi mi ta na tal restaurant anto mi mester un transport awoki nan anto mi a haya mi transport despues di un ora bisa ey Turista ei ta di mester di un hende pa hibe un transport pa pa hibe hotel bek of Airbnb. Esei ta bin otro tema. E tema di app mes ta interesante pasobra bo tin pasobra ora bo traha app no hopi bia hende di lokal kompania lokal nan ta buska kompania di afó pa traha app pero bo tin hopi talento lokal mes ku por produsi e app ei from scratch. I nan ta haña trabou, nan lo haña trabou pasobra. Kiko bo sa? Kiko bo sa? Bo kiko bo ta? Kiko bo Kiko bo sa? Pero esei ta otro tópiko ku e talento, bueno, e talento lokal skondí. No ta wòrdu, manera debe sa wòrdu, sí, no ta wòrdu apresiá. Pero esei ta e no? Aruba mester data konkreto pa bisa i mi ta kere por ta ata pa un ròl ei nan Ahata por un rol. Bo sa ke nos tin personanan profesional ku por hasi ele. Anto ku ta bisa bo sa kiko, ok, ban wak e nesesidat di transporte den turista. Kon nos por solushoná esei? I mester bai wak e ora ei e transporte lokal. Ki nesesidat nan ta? Promé ku nos ke bisa no na Uber òf si na Uber, paso Anos ta bisa ku tin un nesesidat, kon grandi e ta, kon frekuente e ta, kuantu nan ta willing pa paga. Pasobra si bo bai bisa, meneer, bo ta biba na San Nicolas, mi ta kobra bo sinkuenta florin pa dia pa hiba bo i trese bo. Konte na binti dia, si bo ke yama asina. E ta akumulá. E ta akumulá. Mi ta ganando 2000 i piko florin, anto bo ke kobra mi mil. Hermano, bo sa manera. E no ta make sense pa mi. Ke men esei tambe nos tin ku wak. Mester spar pa kumpra un mesun outo second hand mes, pero atrobe bo tin so Aruba tin di mas outo ku riba Aruba. Atrobe Sí, pero atrobe mas outo den. E ta bin di nesesidat ey, pasobra no e transporte públiko na Aruba no ta biho. Bia pasobra nos papia di ripple effect. Aha, sa ke ta un mesun kos. Mesun kos. Sí. E e e biniendo riba e pregunta di siman ku Almaita saka, si bo ta di akuerdo ku Uber bini, hopi lihé bo ta haya e kontesta ta sí. Sí. Pasobra ta hendenan ku ta wak ku tin nesesidat di dje. Na mi mes, di mi opinion, ami ta pensa ku sí, òf sikiera un aplikashon similar. Algo similar, sí. Sí. Pero atrobe esei tambe bo tin evaluá, no? Pasobra mi ta soponé, mi no ta eduká den e materia, pero Uber lo tin un liability insurance si algo mester pasa. Dus mi ta imaginá ku si bo tin un app lokal, bo mester tin un liability insurance, bo sa paso. Na tur manera bo apliká pa Uber, bo tin ku firma un kontrakt ku nan tambe. Sí. E nan bo tin ku lesa e kontrakt e bon bera Sí. kiko ta. Sí, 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 sí. P'esei mes, no? I, i anos ta papia di Uber, e por ta Lyft, e por ta kualke kompania ku ta, pero e turista konosé e dos kompania grandinan aki, den Latinoamérika nan ta konosí, dus no ta algu straño pa nan tampoko. Pero si nos no sa cuanto taxi tin ta core diesnore y mei riba un djoweps anochi, con nos por bisa cu nos mester transporte of no? Si nos no sa cu un ora y merdia tin cincoshen auto ta hiba mucha di scol cas no na manera legal, con nos sa cu nos mester transport? Como ley kimen tin hopi pregunta cu mester wordo haci y mester haci un estudio di dje, mester bay wak profundamente ey si por of no por, kico si nos mester, pasobra por tal nan ta bisa bo sa kico, ok nos no mester Uber den e concepto ey, pasobra e taxista mes si un tiki reorganisacion, un tiki disciplina nos por cover e necesidad di turista. Pero e transporte pa local e ora si nos mester algo. Si, atrobe pa local taxi ta caro. Pa un local Pa taxi local ta taxi ta hopi caro. Ta hopi caro, pero e taxista tambe ta bisa bo, ey, mi mi gastonan tambe ta caro. Bo bo Pero ya, pa nan e ta caro, pues esei ta nan trabou. Esei ta esei ta. Pero esei, atrobe esei e ko di Uber ta bini aden, un local tin un por ta trahando, tin otro nan mes no tin nan trabou, bo ta trabou vast caba, anto e Uber ta algo extra, dus. Awo. Por cover un prijs mas barato. Sí. Awo ley ta bisa, si go te cu bisa, un taxista mester un taximeter. Na Aruba nos no ta usa un taximeter, nos ta usa un price list. Sí. Anto e taximeter tin su pro, tin su nadelenan, pero mi no ta kere un taximeter lo bira un solucion pa e necesidad di transporte di cierto ora. Kiko ta pasa? E taximeter Bo ta wak precies, bo por wak precies di unda pa unda e reta ta ta, bo por wak cuanto a worde cobra, dus belasting tambe. Taximeter lo worde abusa, pues tur pais cu tin taximeter e coy ta worde abusa, pasobra bo coy dos taxi, no sé ke taxi coy, bo nos coy cinco taxi, cuatro taxi, dos. Tur cuatro cu e diferente ruta. Ruta. Anto bo mari un anto un ruta cu no sa caba cuatro ruta mas lihe. Mi ta Pero nan ta bay coge esun mas largo. Mi ta duna un voorbeeld. Anto semper, no, pues bijvoorbeeld si na Colombia no tin un taki nan. Aha. Ta bay dal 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 dal. Pero Sí. atrobe no tin taki. Pero atrobe esey ta esey ta un bon voorbeeld pasobra turis dos turista ta yega na aeropuerto nan ta coge dos diferente taxi un ta coge ruta Wativos bay Hotelnan ku ta un tiki mas lihé, e otro ta pasa boulevard dilanti bestuurskantoor keda pegá den tráfiko. Anto e ora dos diferente tarif. Anto dus e introdukshon di un taximeter no ta e solushon tampoko pa resolvé manera ku ta un. Anto esei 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 ta un kos ku mi ke trese dilanti no. Aruba tin ku sali for di e pensamento ku ta un solushon pa tur problema. Bo, nos, nos a pasa e época ei y e no a traha e tempo ya tampoco. Bo no por tin un solucion pa tur, tur problema. Bo mester tin casi bo por bisa un solucion pa e problema aki. Anto e semper hopi bia e solucion ei ta crea mas ta crea otro problemanan. E ta crece mas problema. Esei ta e importancia di onderzoek. So ora bo ta haci onderzoek bo ta wak ki bo por premira ki problema lo bin bay pa bo tin un solucion ku por Pero cumpli esei atrobe nan. Pero tog semper ta keda un solucion pa un grupo chikito. Si, pero atrobe e ta bin parti di e vision. Paso ba drenta gobierno tres aña pasa. Anto awo, despues di tres aña, bo ke bin implementá konan ku práktikamente bo no tin niun onderzoek. Den e kaso kinan e minister ta bisa, bo sa kiko, mi ta tuma un desishon pasobra tin dies taksista ku a hasi malu. Di 465. Sí, bo bisa tur mester paga pa e dies Ke men ba kastigá tur pa dies. Pa e diesnan ei. E no ta make sense. E no ta, e no ta, no, paso e sistema ta, no, e sistema no ta malo. Tur sistema tin su motibo, pero tin un, un, semper bo ta haya esunnan ku ta mas sabí ku sabí, ku ta bai purba probechá di e sistema. Awor, ta na bo lugá di gara nan, anto bisa nan, Bo sa kiko? Ey, esaki no por. Pero bo no por bin ku un beleid kastigando tur taksista paso djies no kier sigui regla. Anto esei ta e problema ku ami tin ku e, ku bo ta bisa di e topiko aki, ku no tin vishon, no tin un beleid ku bo ta bisa, ey, aki Dos aña, aki sinku aña i aki dies aña ta aki nan nos kier ta. Mi no por wak un kaminda ku mi ta bisa bo sa kiko, di akuerdo òf no di akuerdo, esei ta esei ta na kada ken pa disidí esei. Dus loke bo ta bisa bo no wak yu hende ku ta ku e ta pensa di lang termijn. No, anto esei, pero esei esei mi ta di akuerdo ku Cuba pasobra Cuba ta negoshante. Un negoshante bo sa ku tin su plan Di un aña, tres aña, cinco aña. Dus e negoshante, y naturalmente plan por cambia na caminda, pasobra factornan ta cambia. Pero por bia esei ta den bo plan caba. Pero esei tambe ta hinca den bo business model, si bo ke yam'e asina kinan. Pero anto esei mi no ta haya, esei mi no ta haya bek den e politiconan. Pasobra nan ta bisa cu si, pero nos a scucha for di flur, dus nos a scucha den e caso kinan di taxista cu tur esenan. Si bo a scucha fe nan, nan protesta riba bo to. Bo ta scucha pero tro e problema aki bo tin bon bo scucha di taxista no so, bo tin cu scucha di taxista y bo tin cu scucha di local. Pero esey ta e cos cu ben mi no ta wak un planning, un vision cu ta bisa bo sa kico wak. Saki ami ta pensa cu ta e miho ruta pa transporte na Aruba. Anto nos ta bai traha hunto, nos tur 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 ta bai pone hunto pa nos por yega mas lihe, mas serka posibel di e doel ku nos tin, pa nos meet e mijlpalen si bo ke mi a sirbi nan. Pero mi no ta wak esei. Anto e kasi e ta bira manera random, e ta bira manera ad hoc. Siman aki nos ta bai tackle e problema aki. Otro siman nos ta bai tackle. Asina no ta funciona. E no ta traha. E no a traha antes y e no ta traha den futuro tampoco. Dus prome cu bo bisa bo sa kico si, ami si a, ki bo a haci? Ki bo a haci? Bo awor kinan kico bo a haci? Bo tin taxistanan rabia cu bo, bo tin pueblo rabia cu bo, pasobra e taxistanan cu nan derecho a bai welga. Turistanan ta kana ku maleta rònt ta pusha maleta pasobra no tin transporte pa nan. Dus kiko bo a logra ku esei? Anto ku elekshon den porta. Pasobra ya pa mei, yüni otro aña nos tin elekshon. Dus e ora kiko e ora? Kiko bo a gana ku introdukshon di beleid pa bo demostra ku abo si tin forsa, abo si tin e poder? Ki bo a gana bo? Bo no gana nada ruman, bo no a logra nada. Atrobe pa bo castiga dos pipita di hende, bo a castiga no solamente taxistanan, bo a castiga pueblo, pueblo, bo a castiga turismo. Anto claro cu e minister di turismo ta bira bira, compadre, mi sa kico bo ta bezig cune no, pero wak pa e coki no pasa mas. I e taxista ta bisa wara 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 wara. Dus abo ta pone cuchu na mi garganta anto bo ke mi protesta tampoco. E no ta make sense. E no ta make sense kiko bo ta bezig kuné. Pero atrobe e pregunta si ta Uber mester bini of ta Lyft mester bini of un app lokal mester bini. No veeg di biaha for di mesa. Yama tur hende na mesa, ban papia, ban papia, wara, wara, wara. Kiko si bo ta bezig kuné, kiko no bo ta bezig kuné. Unda a nos por drech'é. Pasobra ora bo, si bo traha un taxi central, ban, ban hipoteticamente, si bo ke mende, un taxi central. Anto e taxi central ta bisa, Jason, bo tin tres siman ku bo a traha den dia, dus what about bo tira un siman anochi pa mi? Jason a pensa e ta bisa, wak, en principio, bo sa ta, ta mi ta disidí, pero mi por kooperá ku bo bara un siman. Sí, biahe, bo usa e biahe, biahe mi por compra. Sí, pero mi, mi por... Mi por bisa tambe, pero bo tin 400 cuanto? 465, pero... pero 464 otro tempo puntra tambe. Sí, sí, pero besei mes, pero besei mes e ta bisa, no, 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 chiste, bo sa kiko wak nos ta hasi? Nos ta parti e grupo di 465, bo bisa nos ta parti den 4, pa bisa un go. Nos, nos tin cada siman shen y pico taxi cu ta core mas lat. Anto ora bo ta bisa, bo sa kiko mi por, mi por biba kesei. Mi tin tres siman ku mi ta traha mi orario den dia, anto un siman mi ta traha mi orario den nochi. Pero ku ora ku mi tin ku sera mi plaka si no, paso tantu bal bo pone mi anochi anto mi no sera mi sèn. Pero ba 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 kombersá, ba puntra, nos nos a yega na algu na mesa, nos a negoshá, nos nos por yega na algu. Pero atrobe dis hisa benta. Ya, e ta e tradishon di Aruba si, no? E manera ku Aruba semper ta ta hasi. No hay una señal, algo así, no? Bo ta manda una señal of algo así, no? Mm. Casi yega un ora. Casi yega un ora. Como, kier un ora pasa Sí. No, pero atrobe. Um, e tópico ta interesante. E tópico ta un tópico al caso. Sí. Anto, quizás Pa nos Dronken Podcast nos tin ku invitá un taksista. Por ta nos por invitá e minister mes. Si e ta. Yo lo ta grepa un taksista, e minister anto un lokal. Sí, pero. Ta, un, dus of no, un, lo, un persona lokal ku ta ku ta insistí pa trese pa e Uber. E, e, un hende ku ta interesá pa trese Uber, sí. Por eso mi ta kòrda ku ta tin hende ku a, a ta ta ho, ta di hopi interes pa trese Uber, pero atrobe En bes di toca e tema Uber na Aruba, a bay wak ken e ta, ken el a vota. Si, pa atrobe, esei ta e parti politico versus. Pero p'esei, no, ke ben a bin mas cos cu djis, ey, nos mester Uber si of no, nos nos ta riba bon caminda, nos no ta riba bon caminda, koki por ta nos tin cu parkere pa dos, tres aña mas. Bo sa kon, pero no vege for di mesa sin ku bo tin e data, sin bo tin informashon, sin bo tin nada, anto e uniko kos ku bo ta pensa ta si mi ta haya voto òf no. Ke men esei. Ne Aruba ta gusta gaba su mes pa un ku ta un isla inovativo, pero e trese un app, Uber òf Lyft, esei ta algu inovativo. Aha, pero Aruba ta papia di inovativo ora ku nan ta papia di en bes di nan prent un papel, oke, awor nos ta usa email so. Ke men e bare minimum di innovacion. Email so, pero ku nos no ta wak. Sí, e bare minimum di innovacion esei, pero ora bo ke papia di dal pasonan dilanti den innovacion mes nos ta nos ta lek. E no tur, pasobra tin kaminda ku mi tin ku bisa ku di bèrdat a dal pasonan grandi di innovacion, pero esei lo bira un tema pa kalke otro podcast. Hopi di young ondernemersnan ku no ta utilisa WhatsApp Business, manera mester ta. Pref, trobe. Bo no wist het, esei ta un fun un otro tópiko. Sí. Hopi Ku, ku interesante ta, pa ta, ta, ta bai yega pasobra atrobe nos kier diskutí, juist esei nos kier Sí. diskutí. Pero kisas e lo ta un bon idea pa touch e tema kinan un un biaha mas, pero señora Linda Orman of um, mi brother Harms, Xavier Harms, Hendenan ku ta ta hopi involukrá den e e lucha di e taksistanan, anto pa nan parti pasobra atrobe nos dos no ta kore taksi. Sí. Dus nos no por papia pa un taksista si nos no ta kore taksi. Nos no sa e bida, nos no sa e e e e komo ta bisa e dolor di kabesnan ku nan tin, e esfuerso ku nan tin ku hasi pasobra tur hende ta pensa ku ah nan a kore nan a kore gana sinkuenta sinkuenta sesenta Manera bo dòler. menshoná awor, manera e ta interesante pa tin un taksi ku si ta pro i un taksi ku ta ko kontra. Esei tambe ta bèrdat. E ta hopi interesante. Sí. So dikon e un tin taksista bèrdat nan tambe ta interesa pa tin Uber, pero tin ku no. Esei Ta tambe. algo hopi interesante. Esei tambe. Pero atrobe basá riba kiko? No basá riba kiko, sí basá riba kiko. Kua data bo ta usando, kua informashon bo ta usando, e ta na bo gevoel. Paso den media, bo sa yen hende a bisa mi ku e artíkulo dal bon. Ken ta yen hende? Kiko ta yen hende? Dos dos famia di bo? Of juist bèrdat bo a haya shen reakshon? Bo sa ke men ki data bo ta usando? Kon mi por bai riba bo palabra si mi no sa ki data bo ta usando? Pero e lo ta interesante si den futuro pa nos touch e tema kinan bek i ku Ban bisa ki stakeholders ta na mesa. E hendenan ku si ta mèder. Atrobe, si bo separ'é, e nesesidat di Uber no ta djis pa turista. E turistanan si lo bai us'el pasobra nan konosé e sistema. Pero e nesesidat di transporte di mucha di skol, di personanan ku ta traha na hotelnan òf na diferente lugarnan ku nan mester E nesesidat lokal. E nesesidat lokal, si. Mi ta kòrda ku tempu di refineria, refineria mes ta ta buska taksi, ta ta buska transpòrt, ta ta buska bùs pa su trahadónan yega na pia di trabou pasobra mi interes ta pa bo ta na trabou. Anto si e ta un problema pa bo por yega na trabou, naturalmente pa un persona nan ta bai hasié, pero ora ku e datanan ta mustra ku tin nesesidat grandi nan ta nan ta bai e extra mile pa pa yega. Pero e un topiko interesante awe atrobe Jason. Well, prome ku nos kaba, un ultimo punto ku mi a wak ta Tin personanan a bisa ku tin nos por usa e-bike ku e-steps. Pero pa esei por ta un solushon, pero manera si bo a yega usa e-bikes ku e-steps, ora bo yega na sierto punto e kos ta djis dal para. Dal para, si. Pasobra trobe e-bike e-steps no ta diseña pa lokal, e ta diseña pa turista. Turista. Pero atrobe esei tambe. Bo koy un e-steps di banda di paseo, den área su bo por kore, bo ta paseo South Beach, Despues bai mas leu ke esei, E ta paga. E ta esei kore. Sí. E bai ta mesun kos. Sí, pero esei tambe den un di e komentarionan a pone ku tambe ta un kompetensia pa taksi. Sí, pa, well. Bo, bo no por bisa ku atrobe turista bini, el a subi riba un di e skuternan di koriente, el a bai di punto A pa punto B den e e e ta un trabou ku a wòrdu kitá for di un taksista. Pe e distansia ta hopi kortiku. Bo ta kohe e-bike di bo bisa bo ta na keda na Holiday Inn i bo ta bai South Beach. Kuantu un taxi por kobra pa esei? Ku e-bike bo ta kohe pa esei. E ta kombini e ta kombini e taxista. Pasobra e gasolin ku ta bai gasta pa buska un turista pa bai nan ta djis pa bai nan so. Sí, mi ta komprendé bo, pero. Ya, mi ta pensa atrobe. E ta e por kombiné esei, pasobra ta kohe un turista ku ta bai na Holiday Inn, bai Southville, anto na Southville ta haña otro turista. Bin bai bèk, el a sera su sèn. El a sera su sèn wera. Pero p'esei mes, nan tambe ta kompetensia pa e taksista. Anto p'esei mi ta kere ku lokual ku nos ta bisando ku mester un un komo bisa manera un estudio mas amplio pasobra Den sierto orarionan bèrdat tin ménos taksista, pero tambe ta bèrdat ku tin ménos nesesidat. Pero kiko ta ménos? Nos tin sufisiente taksista riba kaya? Òf atrobe anos ta bisa ku taksista ta bai kas, pero mi sa ku tin taksistanan ku ta sali ocho ora di mainta i diesun di anochi ainda. E taksistanan sa ku tin un grupo ku ta bai kas e ora ei, dus nan ta bula den. Nan ta aprovechá e ora ei. Por eso ta un grupo chikitu. Pero atrobe p'esei, ki men e e e como ta bisa e e servicio di taxi por ta mas eficiente, pero bo tin cu corda cu ta 465 hefe di trabou bo tin. Sí, Pasobra sí, no, cada toca un, bo den iemand zak. p'esei men, cada un ta na mesun doño di trabou. I hopi biaha nan a mester zorg pa nan haña e E ventaha riba e otro. P'esei mes, ke men ta moeilijk pa bo bai papia. Pero a parse e taxistanan ta no ta wak Uber komo kompetensia pero a nan mes su kompetensia entre nan mes. Klaro, klaro. P'esei mes no ke men p'esei mes e data ku nos no tin pasobra atrobe nos ta papia di lokual ku e taxistanan a bisa, lokual ku nos konosé ku ta pasa pero e nesesidat eksakto nos no tin. Anos no tin. Mi no sa si e ta existi afuera, pero anos no tine. Dus, prome cu por yega na soluciona e problema, nos tin cu bay riba e tema di, ok, kico data nos tin? Ki informacion nos tin? Kon nos por hasi ku den kaso di turista e taksistanan por traha mas efisiente i gana nan plaka i no ta pasa di mainta te djeroso di anochi riba kaya, kual tampoko no ta safe. Enton si no tin e data, krea e data. Krea esei promé. Data semper bo por krea. Pero atrobe, ora ku bo yega na momentonan asina bo mester tin vishon. Si. Pero ya, pasobra mi ta kere wak, hopi di bia E trabou, e vision ta fácil pa imaginá. E trabou pa yega na e vision ei, e nan ta unda hende ta bula afó. Einan ta e problema. Esei ta e problema ku mi tin ku mayoria polítiko, no tur, pero mayoria polítiko, ku nan ta drenta gobièrnu ku tur e mihó pensamentunan, pero make ward pa hasi el e realidat, ei ta Ta hopi, einan e trabou ta. Sí, pasobra hopi biaha ta frustrante, pasobra ku un polítiko kier Solushonnan pa wap. Nan kier nan kier pa ora ku nan saka e flyer ku nan logronan tin e flyer ta yen. Pero tin konan por ehèmpel si abo a tuma kuatro aña pa ha buska e data pero e siguiente gobièrnu ta bin hayele anto e ta usa e data ei pa bin un implementashon si pero ta amo a hasi a prepara kama pa e ko no asina ta bai Aruba bai dilanti to anto esei ta e difisil ku tin. Esei tabata un tópiko pa hopi interesante. Sí, así, atrobe pa pa tópiko nos ta bai tin un kantidat grandi i e idea ta di e podcast ta pa kombersá riba Riba, mama, kombersá riba tópiko ku hopi hende no ke papia di dje. Tin hopi. Na na ke papia kon vag riba dje, just riba e oppervlakte riba dje, pero no Kiko mas den será? Kiko e mas mas profundo, si. Pero atrobe, manera ta bisa practice what you preach, den e caso kinanan nos ta papia manera como pa introduci e e problematica, e tema, pero mi ta kere un di dos part two, si bo ke yam'e asina kinanan, lo ta bon pa nos busca algun stakeholders, anto Si. Of Papia ku manera bo bisa papia ku taksistanan. Sí. Anto nan pa nan bisa pa nan bisa nos bo sa kiko ei nos no ta di akuerdo pasobra tal tal tal. Awor ki loke nos kompartí ta eigenlijk kiko anos ta pensa, nos opinion. Sí, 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 sí. Pero esei Nos no ta taksista. No, pero p'esei tambe no i mayoria biaha lokual ku nos ta trese dilanti ta lokual ku nos ta haya den komentarionan riba e page di di social media di Awe Mainta. Anto nos ta trese nan dilanti ku tin ku ta hopi válido. Pero lo ta bon pa nos den futuro tambe riba cierto temanan busca algun stakeholder. Pasobra atrobe mi trece un taxista esey no ke men ke por papia pa tur 465 vergunninghouders. Pasobra mi menciona ta bon pa tin un taxista ku ta pro, un taxista ku ta contra. Pasobra at least bo tin dos opinion diferente ku ta contradeci otro. Pero ya di esei bo ta saka data eigenlijk. Pero esei ta e punto tambe no. Mi ta kere ku djenan e siguiente gobiernonan di Aruba mester kuminsá ok kisas den mi periodo mi no ta bai bin ku solushon pero si mi por akumulá e data ku por trese i atrobe una bes ku bo tin e data bo tin e informashon bo tin tur e sifranan riba mesa ta difisil pa un hende Bisa boso kiko no si, pasobra e e e mes ta presenta e nesesidat ku tin e ora ei. Pero mi ta kere Jason pa e siman aki. Sí, esaki ta. Sí, nos ta bai basta profundo tòg. Atrobe e tema di Uber ta bin ku hopi ripple effect, hopi mas pregunta eigenlijk. Pasobra nos por bai por dediká un podcast kompletamente riba e transporte di e muchanan di skol. Di e trahadónan ku ta traha na di sierto áreanan, seguridat ora ku nan kore di e taksi pirata. Taksi pirata mes ta un tema hopi interesante pa bai riba dje. Dikon nan ta hasi taksi pirata? Dikon? Tur hende tin nan pijnpunten di dikon nan ta hasi. Sí. Ke men atrobe mi ta kere ku nos ta nos a touch diferente tema di e mundo di transporte. Nos no ta eksperto. Nos no ta pretendé di ta eksperto. Nos ta djis dos hende ku ta dal un Dal un whisky chikitu anto papia di topikonan ku nos ta pensa ku ta relevante pa e rubianan. Mi ta kere ku tin mas hende ei fornan tambe ku ta ku ta bisa boso kiko ei ta ora pa nos kuminsa papia riba sierto temanan. Un tema ku ta hopi hopi delikado. Ta e ora ku bo papia di di suicidio, e salud mental na Aruba, tur politico ta salud mental, si bo wak den social media e mental health ta full un trending awo ki na Aruba, pero bo no ta yuda bo no ta bo no ta haciendo nada pa drecha e problema. Campaña ta importante. Si, I mean. Pues ya, trobe topiconan pa. Pa next podcast. Spera ku e ta na agrado di tur hende. Nos lo kombersá. Un pregunta importante pa e lokalnan, kon di bo glas ta? Ah, mi glas ta bon. Nos ta dal e ultimo shot pa. Ta wel. Salud ruman. Salud pa tur hende ku a wak. Masha danki pa wak. Nos ta spera bo wak boso otro bia atrás. Mas tardi, sí.